Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya dan S Channel. Di kesempatan kali ini saya ada proyek restorasi kecil-kecilan Vario 110 karbu tahun 2010. Di sini saya akan merepaint pelek atau mengecat ulang dengan warna biru Movistar. Saya gunakan produk dari Sapporo Ultimate. Saya gunakan 3 komponen, yaitu cat dasar, cat utama, terus clear gloss. Untuk warna dasar saya gunakan silver dengan kode M51. Karena velg masih cat bawaan pabrik, saya langsung timpa dengan cat dasar. Saya tidak menggunakan epoksi untuk menghemat biaya. Oke, langsung saja kita eksekusi velgnya. Sebelum dicat kita sudah bersihkan, sudah kita amplas, sudah istilahnya sudah bersih dari minyak-minyak dan kotoran. Waras pertama saya dasari dengan silver M51. Saya lapisi satu lapis tebal. Setelah warna dasar kering sekitar 15 menit, saya lanjut warna utama yaitu Movistar Blue. Saya semprotkan 3 lapis. Lapis pertama tipis-tipis dengan jeda waktu 15 menit atau 10 menit tergantung cuaca panas atau tidak. Thank you.
Tahap selanjutnya kita melakukan proses clear. Saya gunakan Cellaphone 1 Clear Gloss. Saya aplikasikan 2 lapis.